baka-TikTok. Ncede umuntu umamele torhwana. Ndiyayazi bazandigxeka into endiyenzayo, kodwa ke into endiyenzayo ndiyenzwa yintlungu endinayo. Ndiyacela torhwana umntu onokwazi ukunceda okanye umntu onokwazi ukucebisa uba ndithini na xa kunje. Into eyenzekayo, ndinomntu endithandana naye 12 years, sihlala kunye, sithandana kakhulu. Oko sithandana ke le minyaka, uGayi akangumntu wakweli, ungumfana waseZimbabwe. Njengamntu wonke ke, akho mntu ungenazimpazamo ebomini. Uthe kulaa veki yokuqala before iNew Year, uMvulo, bukele imigidi ngenkosi ngoDisemba. Sela ke ungena eyadini yomntu, ungena eyadini yomntu kuba ke singabanye ke abantu bangaphandle asibathandi, sibatrina ngendlela engeyiyo, kodwa ke nabo bangabantu. Khange ke ihoywe loo nto leyo. Ambizela amapolisa ezama kucenga uba uzawulungisa, ahlawule umntu kwicingo because wagila icingo. Zange angene endlini yamntu, zange agilise imoto yamntu, wangena ecingweni. Wangumntu othi ocenga uplidayo nabantu uba uzawuzama alungise icingo, but ke zange bamamele. And kuba wayeshushu ke, fika amapolisa amthatha. Ngoku ingxaki endinayo ke ngoku, kwaye kwavela nezinye izinto yokuba iimpepha zakhe zaphelelwa, wavalelwa. Oko ke ekuloo trongo evalelwa. Andazi uba ndiyithini le nto. Ndiyacela torhwana umntu onokwazi unceda okanye umntu oneengcebiso. Andonwabanga, andonwabanga, ndikhathazekile emphefumlweni, ndikhathazekile kakhulu emphefumlweni, because lo mfana wandenzela into ezininzi kakhulu. Wandenzela into ezininzi nje. Besithandana kakhulu, sisaziwa indlela besithandana ngayo. Andikwazi unyamezela. Wandijajayo angandijaja, but ke indlela endifilisha ngayo, indlela endifilisha ngayo, ndifuna abantu beli lizwe bayazi. Abantu bangaphandle basengabatiti njengezinja. Anditsho ukuba engumntu wam ndithandana naye, sendisenzela wonke umntu, somphatha kakubi umntu ongengommi walapha eMzantsi, nabo bangabantu. Ndiyacela torhwana, ndiyacela umntu onokwazi unceda, because ikheyisi yakhe ibuyisela umva. Qho zisiya ekhoti ibuyisela umva. Andonwabanga, ndiyatha nasemzimbeni ngenxa yongalali. Ndiyacela ndiyithini nale nto xakini, because uloyiko lwam loba bazamthumela agoduke. Ndithini? Ndiyamthanda, ndiyamthanda, akululanga. Ndiyapowusta kuTikTok, ndiyathini. Ndiyazama uzonwabisa, kodwa ke phefumla wona nentliziyo yomntu uThixo wadala enqaba, ntoba ungayazi intliziyo yomntu. Ndixhelekile abantu bakaTikTok. Ndiyacela, ndicela uncedo.
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangima kuyakhala la ukuthi ucela ukuthi nimside bekadata la rada uyadata nemen Zimbabwean men bambophile nyalo ngala bamthole nokuthi akanadimbeba uthi uyaqela ukuthi nimside, she doesn't know what to do, and people are saying ukuthi hayibo nkosi yami make ufunani ku-TikTok, ufunani ebantwini bokuqhamuka, uyajola umdzala. People are just so shocked laphana ku-TikTok ukuthi hayibo zivelelwa yini kahle kahle ku-TikTok. Kahle kahle lamalanga kani sithenga lidatha lelinjani, so ungazi yokhala qoba umdzala ukhalela mfana wasezimu. Like, what about your kids? Bathini bantwana isidima sakho? People are really shocked and people are saying ukuthi hey make awusiyeke nje sikhathele futhi sibhizi. Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.